Halo guys, ini anu scooty servicing kanyan fajar. Scooty orang payo. Orang servicing kanyan payo ni. Mana je mo khwai do mo champor thama lama. Jadi ke champor thu jadi ke champor. Ni ko. Yang lo ada jas kami pa. Amo dukan no scooty payo te orang servicing kanyan tabo. कितना ब्यूटीफुल है देख लो बाइक देखो mencerai calo gue bisa sih terakhir itu mau mencerai calo gue beli harga roda oh nanti komor dong tuh kayak guys, scooty selama nih 950 taka. Pura bayar orang tu mas nama kita. Jadi saya next vlog orang mana bayar. Kalau orang ada waktu bayar, ada. Waktu bayar.